Salve, salve, salve família, kel Esmar, Pun MC, Pika dos Pika. Antes de começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir retenção no YouTube, família. Sima bu sabe. Nos fidju nu. Ma tudu óra, tudu óra. Minis, prubléma é ka kamizinha no. Kamizinha ten di grasa na pé mi. Prubléma é ki pele pele é masada e ki nos afrikanu anos nu gosta moka más ki europeu, nu gosta moka más ki branku, nu gosta moka más ki tudu algen. I dja nu sabe ma banana, ma banana, banana ta kumedu é sen kaska. Dja nu sabe ma banana é masadu sen kaska. Kel-la ta bai di nos. Pur isu, es a monti duénsa na Kabu Verdi, es a monti duénsa na Kabu Verdi, i minis ki tene duénsa. Nen N ka sa ta fla algen ma es tene duénsa. Minis ki tene sida ka sa fika diprimidu nau. Minis ki tene sida sa ta bisti, ta tra fotu, ta poi na Instagram. Taradu ta bai ta txiga ta da like, ta txiga ta kontise. Nhos pensa antigamenti ki ta fladu si, Fulanu bu tene sida, ah N kre more, N kre mata kabesa. No! Minis ku sida sa ta ba tudu kou, sa ta ba festa, sa ta ba matagal, sa ta ba unite, sa ta ba sfrega-sfrega, sa ta ba tudu kou. So na CV no na tudu kou. Nhos sa pa nhos ka taradu na Instagram ma nhos ka Ah, na broku tanbe sta na tudu kou. Ami, ami N sabe. Ami N sabe. Otu kuza, nhos atxa ma kes festa ki nhos ta bai di rapaz kopu leti, ma ka ten algen ku sida? Hum? Nhos atxa ma kes festa nhos ta bai di kopu leti ma ka ten algen ku sida? Hum? Ka nhos pensa ma sida m'é so minis pobri ki ten nau. M'é so minis di Fonton, di Txada Grandi, di Broka nau. Hello! La Boston m'é ten algen ku sida. La Prainha m'é ten algen ku sida. Minis kopu leti, es ki ta panha sida más txeu. Es ta sta so drogadu. Pamodi es kre sta so duru di MD. Es ta mokadu, es ka ta sabe ken ki moka-s. Ariel li ben un minina amiga di meu, oh, ma fulanu ki ta faze festa ma moka-l. Ma fulanu moka-l. Nha amiga, fulanu mokó a forsa modi? Ah, nou, me staba ku se amiga, me korda, me atxa pitada tudu intxadu. Véia, pa bo ka ba kexa. No, ma se ba kexa, ma, ma ningen ka ta kridita nel. Me korda, me atxa pitxa, pitada tudu intxadu, me ka sa ta lenbra di nada. Oiá? Ba festa, droga ben drogadu, xinta na fanadu, mama na fanadu, ben korda go, bo ka sa ta lenbra di nada. Hello! Bu mandadu Bu mandadu Bu mandadu É ka rapaz bonitinhu ki nhos kre É ka rapaz kopu leti ki nhos kre Nhos ta koka Nhos fika ku seba Seba si nhos fika ku el el ta fla na live Sin Seba é diabu. Seba é linguaradu, seba é kila kila. Nhos ba pa roda ku rapaz di kopu leti, pa es ta poi nhos na montanha, pa es ta faze nhos vídiu, pa es ta moka nhos di tudu manera, pa es ta fika ta manda kunpanheru na grupu. Kes di merda. Ya. Sin. Sin. Seba no. Seba é dodu. Seba. Zé, banho. Minis. I txeu di kes minis li ta abuzadu na el. Es ka ta ba kexa. Es ka ta ba fla. E mora na kel festa di Son Filipi na Fogu. Kel festa Son Filipi na Fogu. Ami N ka ta pode papia sobri gentis Fogu, pamodi gentis Fogu é tudu nhas amigu. Kel festa Son Filipi na Fogu, so menor ki ta sta na rua. Kel festa di Son Filipi na Fogu é un disfili di menor di 15, di 16, di 17 tudu anu i ningen vai prezu. Ningen ki ta ba prezu pa faze seksu ku menor na Kau Verdi é ka rapaz ki moka ku menor un bes, dos bes, tres bes, no. Nau! É rapaz ki kre ranja ku menor, ki kre ten seis mes ku menor, seti mes ku menor, oitu mes ku menor. Mas, ika, oh, ika ta funsiona so pa ba djobe si menor sa ta entra festa. Alias, ika N odja-s so na festa Seba. Na festa Seba, na Fogu, tinha ika na porta festa. Ah, menor ka pudi entra. So na festa Seba. Na festa di DJ 2 Brandon, na festa Sigui Sabura, na kes otu festa, tudu menor entra. Propi siguransa ka ta dexa menor entra, ta pidi menor kotota, ta fla menor, prosimu festa N ta dexa-u entra, ma bu ten ki da-m katota. Propi siguransa. Própi pulísia. Ten un gaju ki más ta moka menor na fogu. Un dia, nu staba na vip, e ben na mi e fla-m si, Odja ki seba, kel é fulanu, kel é juís. N fla, E. Abo nton, pur isu ku sa ta moka menor. Abo juiz nton ta sta djuntu ku bo. Tipu, normal. Ya. Juru pa nha Deus, sinhor mora ka suma mi. El fla, kel é juiz. Tudu misturadu. Juiz, pulísia, profesor, e normal. E un kuza ki tudu algen ta, ta, ta. Ta skese i mi ka nada ku mi no Si ba facebook gosi li N ba labanta kel tema la Es ta fla si Dinheru Sonsente Ladron di dinheru Sonsente Mundo di dinheru Sonsente Dinheru Sonsente Dinheru Tipu es ta da pa dodu Verdadi es ka keba Dinheru Sonsente Tudu algen ta ben mata seba. Mas tevi otus dinheru, tevi otus ajuda, tevi otus pesoas ki toma dinheru di ajuda, tevi otus pesoas ki toma munti dinheru ki nen nu ka sabe, mas ta fikadu ketu, ta fikadu ketu, ka ta fladu nada. Seba. Ta mata Seba é pa nu kaba ku el Seba é pa mata Yeah Ma kes otu fulanu ta fikadu ku el Yeah Pamodi nhos kre sukundi Ô matagal é ka bo no matagal Matagal tudu kuza bu ta atxa ma é bo matagal Matagal hello Tudu algen sabe ma bu toma dinheru son senti ma bu ka sa ta da. Tudu algen sabe ma se ba toma dinheru son senti bai la faze trabadju i na ka gasta tudu, N ten ki torna bai pa ma gasta. Ma tagal, elo, dja nu sabe, bu sonhu e faze strada, bu dinheru ku toma bu sa faze strada, ma tagal, ya, nu sa sperau pa faze strada. Ka sa faladu di bo, ma tagal, ora sa faladu di otu algen. Para di tudu kuza, o ki N ta faze live, bu atxa ma e pa bo. Porra! É ka pa bo, asuntu é ka bo, ok? Matagal, asuntu é ka bo, para di atxa ma tudu kuza é bo, ok? Antigamenti bu ta binha bu ta fla, no, N tene dinheru sufisienti. N sa ta bai faze strada. I gósi bu sa ta fla, Oh, i dinheru Sonsente es paga pa eventu ki es bai. Hello! Tudu artista ba kanta di grasa, palku di grasa, tudu di grasa, festa era amor pa Son Visenti, nton dinheru Sonsente. Matagal, nu meste bai la mi ku bo i nu ten ki bai Matagal. Diskulpa-m go ma bu ka pode poi na bu kabesa ma bu sa fika ku dinheru Matagal. Nu ten ki bai pamodi nu ten ki ba linpa nos nomi la i ami dja N gasta un parti, N ten otu parti pa N ba gasta Matagal i nu ten ki bai. Ok, nu ten ki bai pa ba gasta i bu ka pode fika na kel mésmu stória, oh N sa faze strada, oh N sa kunpra txon. Matagal, povu não esquece. Ok? Ok? Povu não esqueceu, Matagal. E bu tem ki bai. Desculpa-m, ma bu tem ki bai. Ka pode fika na kel mesmu stória li. Bu tem ki bai, ami N tem ki bai. Você ta ntende? Nu ka pode ben fika li na stória txeu, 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 txeu. Ma nu tem ki bai. Ok? E faze strada. Bai é Câmara de Soncente. Bla bla merda. Bon, e mas é ki era matagal ki N sa ta falaba, e nes kaba N da un pidi. Da un pedi ma é dentu nha kaza, pode da un pedi tanbe, ningen ka sa ta xinti. Bon, e é mi so ki sta li, N pode da un pedi e N pidi nhos diskulpa. Pidi nhos ku lisensa. E E Oh ma ta kre kuzê ki Siliza sta ri modi? E Abo kre ben djobe bifi ku Siliza? Siliza Vicente é algen dretu. Hello! Siliza bu pode ri. E Abo si bu sa ta papia di Son Vicente, Siliza se nomi é Siliza Vicente, e ten ki kumenta. E Abo dja bu kre ben djobe bifa ku Siliza pamo Siliza é é prima di Pontxusku? E Dexa Siliza. Siliza kos eh kines e Pontxusku dja bu xula Pontxusku dja bu xula bu tene medu del Ya nu sta spera-u la Sonsente Nu sta spera-u la Sonsente ma é ka bu ba faze I love Son Vicente no hello Bu ba devolve Bon e CVMA. Asuntu dja muda. Anos na live li nu ta papia di tudu asuntu.